satu pasal pada menyatakan tentang halangan menguasai nikah atau berhak kekuasaan nikah. Manek, yaitu halangan, tukang cegah, tukang halang, penghalang daripada wilayah nikah, yaitu hak nikah, hak menikahkan. Jadi lam pasal nyoe keuneuk peugah mengenai peue-peue sebab nyang sehingga hak nikah bagi ureuëng nyan geucabut. La wilayata li raqiqin. Hana lé wilayah nikah bagi hamba. Li naqsihi, karena kekurangan hamba. Peue kureueng kesempatan. Sabab hamba terikat dengan buet sayyid, terikat dengan tugaih-tugaih sayyid. Maka hamba nyoe kureueng watée, kureueng kesempatan, maka geukira martabat hamba rendah ketimbang ureuëng merdeka. Ureuëng merdeka ureuëng glah. Jadi, kon dalam arti kekurangan nyan, kekurangan martabat di sisi Allah, kon martabat dalam kedudukan kemanusiaan, hubungan kemanusiaan. Nyoe kureueng martabat ureuëng hamba, lantaran hamba disibukkan dengan perbuatan-perbuatan terikat dengan perintah sayyid. Jadi, maka kesempatan hamba agak kureueng. Maka kureueng martabat dalam kedudukan kemanusiaan, bukan kedudukan ibadah kepada Allah. Ibadah kepada Allah, le hamba nyang sufi. Takalon di akhirat, le hamba nyang saleh. Jadi, watée ka kureueng, kureueng mandum. Maka hana geubri wilayah. Wa sabiyyin, dan hana wilayah nikah lom bagi aneuk miet. Li salabi ibaratih, karena hana geuteurimong haba jih. Ibarat jih, ucapan jih. Ibarat jih adalah ucapan jih. Li salabi, karena ternafi iktibar perkataannya. Hana kira haba aneuk miet. Sehingga han sah jual beli, han sah dubu-dubu bak aneuk miet. Sabab hana geuiktibar. Wa majnunin, dan hana wilayah lom bagi ureuëng majnun. Majnun ureuëng nyang tertutup akal. Janna nyan tertutup satara mana jih, masdur. Majnun itu ureuëng masdur akal, ureuëng nyang ka gadôh akai bak geutanyoe. Utbiqa jununuh, baik berkekalan jununnya, hilang akalnya, li ta'adami tamyizihi, pakon hanjeuet ureuëng pungo, ureuëng nyang ka tertutup akal keu wali nikah, karena hana tamyiz, hana perbedaan. Duek geumeunikah tu hana geuturi, geumeunikah ngon kon ureuëng tu. Jadi dalam arti ibarat gobnyan, pemikiran gobnyan hana ka tertutup, jadi hana pertimbangan lé. Sedangkan bak peunikah nyoe adalah sebuah urusan yang sangat membutuhkan pertimbangan-pertimbangan tentang kebahagiaan ataupun musibah aneuk teuh lé meukawen. Au taqatta'a. Utbiqa jununuhu au taqatta'a. Ataupun pungo gobnyan puntông-puntông. Majnunin utbiqa jununuhu au taqatta'a. Nyang meunan boleh, betul? Di antara li adami tamyiz au taqatta'a. Kadang mubalik, mubalik tulisan. Ataupun hilang akal sekali-sekali, kon selalu. Meunyoe atbaqa junun selalu, meunyoe taqatta'a itu ada terputus-putus. Jadi hana gila beusambung-sambung, hana pungo tabi-tabi, pungo sigoe-goe. Masa taqatta'a, pungo sigoe-goe. Jadi, ya, hilang akalnya sekali-sekali. Iwoe lé akai siat, nyoe ka gadôh lé lom. Nyoe gak-gak peugah haba ka geuteumeunak. Bak surah Taqatta'a nyoe, bak puntông-puntông pungo, geutaseh peundapat nyan, yaitu jeuet peunikah. Gadôh wilayah bagi ureuëng pungo dalam asal radah, sebagaimana barang geutaseh akannya barang lé Nawawi dalam asal radah. Taghliban li zamanil junun, karena geupeubrat bagi zaman pungo. Jadi, ureuëng nyang na sigoe-goe pungo, digiring sabe-sabe pungo, nyan ureuëng nyan geukira ju ureuëng pungo, ureuëng pungo sabe-sabe. Jadi, sehingga gadôh wilayah bagi gobnyan, tapi gadôh wilayah gobnyan, ha, kon sabe-sabe, fayuzawwijul abdu fi zamani jununihi, mana duna ifaqatih. Maka geupeukawen lé wali nyang jiôh pada zaman pungonya, keutiadaan zaman puléhnya. Nah, jadi bak zaman puléh hana jeuet peunikah, jeuet peunikah keudroe. Nyang sibeuna meunyoe bak zaman puléh, ada ureuëng nyang pungo sabe-sabe, meunyoe na watée puléh sigoe geundreuk, ka nyan jeuet peunikah. Hana meucéh bak ureuëng mutông-mutông. Jadi, ureuëng nyang pungo jipeukawen lé ab'ad nyang sama huköm, baik ureuëng pungo sabe-sabe, ureuëng pungo mutông-mutông, jipeukawen lé ab'ad bak zaman pungo. Hanjeuet bak zaman puléh. Meunyoe ka puléh, nyan teutap adak pungo meusambông-sambông barokon, dan pungo na puléh-puléh sigaga, nyan teutap meunyoe ka puléh hanjeuet lé peukawen lé wali ab'ad. Payah peukawen keudroe. Wal asbahu fi syarhi saghir annahu la yuzilul wilayata kal ighma'. Dan pendapat yang asbah, yang sesuai menurut kias, kon menurut manqul. Jadi, menurut takalon ilat kias, geupeugah lam syarah saghir bahwa sunggoh ureuëng nyang puntông pungo hana gadôh wilayah, saban lagée ureuëng pitam. Nyoe ureuëng puntông pungo hana gadôh wilayah, saban lagée ureuëng pitam. Jadi, meunyoe hana gadôh wilayah, wai, fatuntazaru ifaqatuh, maka ditunggukan akan puléhnya pungo. Rajih menurut kias, kon rajih menurut dalil. Watée ibarat asrahu kuat menurut kias. Jadi saban ureuëng pungo sigaga kan saban lagée ureuëng pitam kan. Cuma geujaweueb lé pendapat nyang muktamad, yang manqul adalah ureuëng pungo beda dengan ureuëng pitam, lantaran ureuëng pitam niet nyang meusambông-sambông le nyang sigaga. Nyoe ureuëng pungo le nyang meusambông-sambông niet nyang sigaga, niet nyang putôh-putôh, dia saban. Walaupun saban menurut dalam syarah saghir ureuëng pitam ngon ureuëng pungo, tetapi yang muktamad adalah lagée bunoe. Maka dasar pendapat dalam Syarah Shaghir, fatuntazar wifaqatuh. Geupreh puléh, hana geupeunikah. Meupreh puléh pungo, meupreh puléh gitam, hék, meupreh puléh pungo. Hana sabab lagée preh puléh pita. Tapi walau qasurat naubatul ifaqah jiddan, fahiya kal adam, kama qalahul imam. Jikalau ék that giliran puléh, sekali-kali, siga siat sagai puléh. Nyan adak dasar di ateueh Syarah Shaghir pun geukira hana puléh. Di lam peureulée geupeugah, nyang peureulée geupeugah, ureuëng nyang ka meusambong pungo-pungo sabe nyan hana khilaf. Teutapi ureuëng nyang putôh-putôh pungo meunurot peundapat nyang muktamad nyang ka geutaseh lam kitab Raudhah adalah geupreh, peureukeun geujeuet beupindah wilayah keupada nyang jiôh. Cuma meunurot peundapat dalam Syarah Shaghir, ya, di sinan geukih bak ureuëng pitam, yaitu saban ureuëng pitam ngon ureuëng pungo nyang putôh-putôh, yaitu geupreh puléh pungo baru geupeunikah, hana beupindah wilayah keupada nyang jiôh. Nyang khilaf pat? Khilaf apabila puléh pungo nyan kayém. Ha, meunyoe jareueng puléh pungo, siat sagai puléh pungo, hana peue tapreh, siat sagai puléh. Nyan ka pungo lom. Nyan ittifaq. Mereka bela ilmu, ittifaq berpindah kepada. Jadi haba lam Asybah geupeutanggung, haba lam Asybah, haba lam Syarah Shaghir geupeutanggung lé imam kepada masalah naubatul ifaqah nyan adalah panyang. Meunyoe ubit that, ék that giliran puléh pungo, puléh pungo. Ha, nyoe saban cit lagée ureuëng meusambong-sambong pungo. Jadi meusambong-sambong pungo ngon pungo puléh sigaga sagai, ék that puléh pungo nyan ittifaq. Meunurot kheun imam, ittifaq jeuet beupindah keupada wali abad. Jadi, inoe peureulée tapeugah, manék wilayah nyan, nyan nyang beupindah. Adapun hana mungken peunikah, nyan kon manék wilayah. Lagée wali gaéb ataupun wali noe gampông, rumoh nyang gaéb, sabai cit. Pokok jih, wali hana meusapat ngon ureuëng inong. Nyan kon manék wilayah, nyan hana beupindah keupada abad dan hana beupindah keupada hakim. Bék salah-salah. Bahkan hana beupindah keupada hakim. Jeuet goe geupeunikah, jeuet geupeugah lé hakim, nyoe kon di ateueh wilayah, ka kheueh di ateueh jalan niabah. Geugantoe wali, geutabah jeuet peunikah wali. Jadi hakim boleh geupeunikah, bukan beupindah. Bukan beupindah nikah. Maka oleh karena demikian, hanjeuet tajak bak ureuëng gampông, bak teungku gampông. Sabab teungku gampông hana wilayah. Sedangkan wilayah mantong bak wali. Ureuëng nyang gaéb wali, wilayah mantong bak wali. Jadi, jak meunikah bak ureuëng gampông, tapeuplueng inoe keudeh, jak meunikah bak ureuëng gampông, han sah. Sabab pakon han sah? Sabab nyang tajok nyan bak ureuëng nyang hana wilayah. Sabab nyan geupeunan deungon tahkim ataupun tauliah. Nyan han sah. Ha, jadi han sah taangkat ureuëng hakim. Sabab pakon han sah taangkat ureuëng hakim? Lantaran wilayah mantong bak wali. Watée hana lé wali, nyan barô meusidroe tawali, wali jiôh hana, wali akrab hana, ka maté, ataupun ka fakét hana tatupat pun, nyan barô tahuköm deungon hana wali lé, barô jeuet tayue peunikah bak teungku. Lagée contoh, lagée mualaf. Mualaf mandum nèk lam kafé mandum. Jak dikeunoe, geuplueng lé ureuëng, lé ureuëng nyan jeuet hakim. Tapi bak ureuëng nyang syarat, nyang syarat hakim. Sabab pakon? Sabab ureuëng nyan hana wali, fakét wali. Fakét. Meunyoe tapeuplueng hana fakét wali. Maka di ateueh peundapat nyang muktamad, tapeuplueng na wali mantong gampông, hanjeuet peunikah bak ureuëng nyang biasa. Yaitu meunyoe bak hakim jeuet, ateueh nama niabah ataupun ateueh nama wilayah gobnyan. Gobnyan ka na lam wilayah. Dan geupeunikah harôh lam wilayah gobnyan pih. Umpama jih ka wakét Cunda. Icok lé ureuëng Banda Aceh, geuplueng keunoe Ulok Sawe, geupeunikah inoe lé ka wakét Cunda. Han sah. Sabab jeuet geupeunikah dalam wilayah gobnyan. Jadi, ban nyang beda. Jadi, nyang berpindah nyoe keuh pungo, baru berpindah keu ubit. Wa mukhtalun nazari biharamin au khabalin. Dan ureuëng cidra pikiran dengan sebab tuha ataupun khabalin. Brat that tuha pih jeuet rhot. Hana gizi. Karutan. Ha. Kiban? Pikun. Ha. Dengan sebab tuha, tuha pikun. Tuha biasa pikun bak ureuëng tuha, pikun rutan, rutan. Meunyoe khabalin nyoe ureuëng gizi nyang hana sép pikiran lé, khabal. Ya pun. Gila, merusakkan. Bingung. Bingung. Ya, khabalin. Mawa, mawa pikiran. Kon pungo. Dalam bahasa Arab beda, dalam bahasa Indonesia ka saban, khabal ngon majnun ka saban, gila ka kheun. Ada tafsir gila. Sebenarnya ke. Jadi, hana pikiran lé lantaran ka tuha that, ka tuha that ka pikun. Pasal tanyoe pikun burok? Jawat. Ka jawat. Oh, khabalin karena ka susah that pikiran. Asliyin aw aridin, baik tuha nyan pikun nyan pikun asli ataupun aridi, mana aridi, ka troh kana sebab troh dudoe. Li ajzihi anil bahsi. Bahkan karena lemahnya seseorang daripada memeriksa. Keadaan-keadaan lakoe-lakoe. Hana geuturi kiban keadaan lakoe, jeuet tapeukawen ngon aneuk, kadang-kadang misalnya geupiep sabu-sabu. Lagèe tu pikir, ureueng ka hana pikiran lé kan. Dan mengenal si kufu daripada mereka itu. Hai turi teuh aneuk nyang si kufu, teuh ureueng agam nyang si kufu ngon aneuk geutanyoe, teuh ureueng agam nyang hana si kufu ngon aneuk geutanyoe. Ha, nyoe hana geuturi. Wa fi ma'nahu man syaghalahu an dzalikal asqamu. Dan pada maknanya tuha dan kacau pikiran, ureueng nyang meubimbang akannya pikiran daripada apa, ureueng nyang meubimbang akannya ureueng tersebut daripada demikian memeriksa hal lakoe dan mengenal si kufu oleh penyakit. Asqamu, oleh sakit, wal alamu, oleh kepedihan. Nyoe saqam nyan sakit bu dalam. Meunyoe alam, sakit pedih, lagèe luka-luka. Jadi, habéh luka masa bawah tuboh, hai teumikir teupeu lé nyan. Teungoh peutheun pedih luka, deungon peutheun sakit dalam. Teungoh sakit pruet, teungoh sakit tuboh, nyan kan hai teumikir nyan, nyan hana jeuet peunikah lé. Ha, jipreh puléh. Ataupun peunikah jeuet ka beuan, nyoe kira-kira trép puléh. Sakét nyang taharab trép puléh. Jadi, kacau pikiran deungon sakét, kacau pikiran deungon tuha, kacau pikiran deungon sebab peue laén nyang membuahkan deungon berat teumikir, susah. Nyoe mandum-mandum memindahkan wilayah. Wa kadza mahjurun alaihi bisafahin alal madhabi. Dan seperti demikian berpindah wilayah lom hana lé wilayah bak wali nyang ka mahjur alaih, makna jih wali nyang dibatasi, dibatasi penggunaan péng penggunaan harta dengan sebab membuang-buang harta. Jadi ureuëng nyang hana kontrol bak mempergunakan harta nyoe geubatasi ureuëng nyan lé pemerintah. Jadi pemerintah na hajat, mana hajat hak menahan ataupun membatasi tasarruf atau pergunaan péng nyan. Geunan kepentingan pemerintah sebenarnya. Bila na ureuëng nyang gadoh bloe-bloe budé, teuk-teuk budé keudroe geupeuhabéh péng, nyan drop ju. Peusapat péng. Peusapat péng ngon péng geukuasai lé pemerintah, geujok bak sidroe ureuëng. Dalam pergunakan ibloe nyang beutôi-beutôi mantong, bèk gadoh ibloe budé. Budé, budé, mercon. Ha, budé, mercon. Teuk-teuk dum lé, dum lé, keutu sapeue na. Nyang kamoe mubazir duit sape, ya, nyan mak, nyan dalam Islam, nyan ureuëng nyan geudrop. Nyan geudrop, péng nyan geuyue supaya baik pergunakan. Nyan mahjur alaih nyang lagée nyan pun hana jeuet lé peunikah nyan juga. Alal mazhab. Dasar dari mazhab pakon, li'annahu li nafsihi la yali amra nafsih. Fala yali amra ghairi. Karena ureuëng nyang beuharta, nyang ka geuhajar, nyang ka geucok tindakan lé hakim untuk batasi penggunaan harta jih, nyan ureuëng nyan ka kekurangan. Karena kekurangan pun kekurangan yang tidak biasa menguasai urusan diri sendiri. Berarti nyan droe keudroe hai gurun. Péng droe hai geupakèk lagée kebutuhan droe, gadoh geuba-ba péng droe. Fala yali amra ghairi. Maka gobnyan hana wilayah kepada harta lain. Harta droe hana lé geucabut wilayah. Harta gob, hak gob, gadoh jih. Jadi wilayah droe geucabut, wilayah untuk geupeunikah aneuk pun han jeuet. Nyan menurut pendapat mazhab. Wa tariqus tsani yali fi wajhin. Li'annahu kamilun nazar fi amri nikah. Wa innama u'ira alaihi li'alla yudhi'a malah. Fa in lam yujar alaihi qala rafi'i fama yanbaghi an tazula wilayatuh. Wa huwa ahadu wajhaini fil hawi wa sahaha fil matlab kadza khair zawalaha. Ka. Tarik sani, nyang kheun mazhab adalah khilaf pendapat tentang menghikayah ureuëng nyang awai, baik ureuëng awai nyan droe keu Syafi'i ataupun mazhab nyang awai laén lom. Nah, nyan mazhab nyan. Jadi, na tarik, na saboh tarik nyang menghikayah haba ureuëng awai meunoe. Sedangkan tarik sani yali fi wajhin. Tarik sani mengwilayah pada saboh wajah. Ha. Nyoe watée kheun fi wajhin menandakan khilaf ashab Syafi'i bak hikayah ashab nyang awai laén. Meunyoe kheun fi qaulin, yali fi qaulin, nyang khilaf ashab Syafi'i bak meuhikayah haba Syafi'i, haba Syafi'i. Nyan beda. Jadi, tateupeue watée kheun fi wajhin, nyang meunandakan khilaf tarik nyoe bak hikayah pendapat ureuëng awai. Kheun pendapat Syafi'i, kheun pendapat Syafi'i. Menandakan pula mazhab itu tarik kata. Menandakan itu tarik, jelas tak? Jadi, tarik yang kedua, bak saboh wajah jeuet jidong wali lé ureuëng mahjur alaih deungon sabab sape, lé ureuëng nyang geuteun harta deungon sabab beuh-beuh harta, ataupun lé ureuëng nyang beuh-beuh harta, nyang membuang-buang keu harta, nyang menggunakan harta bukan pada tempatnya, yang telah dibatasi ataupun ditahan oleh pemerintah akan penggunaan hartanya. Nyan ureuëng nyan bak saboh wajah, bak saboh bagian ashabil wujuh berpendapat meuwilayah. Itu mantong dong wali, hana berpindah kepada nyang jiôh, hana berpindah kepada wali lheueh nyan. Ha, wali jiôh lagée ayah ngon abang, nyan abang jiôh daripada ayah, sama dengan abang han jeuet peunikah ilée mantong yah. Abang han jeuet peunikah mantong yah. Meunyoe hana lé yah, baru berpindah keu abang, abang terbaru. Maka kheun abang nyan wali ab'ad, kheun wali jiôh. Nyang wali ab'ad, wali ab'ad, wali nyang jiôh, makna jih nyang han jeuet peunikah ilée meunyoe na ureuëng likot nyan, nyan ka wali jiôh. Ma abang ngon abang, wali nyang santeut kheun. Abang ngon adoe, wali nyang, Allah tuha abang tadi. Tuha abang, na abang na adoe. Nyan sabe hak peunikah, beudak tuha abang. Hana kheun adoe wali ab'ad, hana. Jadi ureuëng sape hana berpindah wilayah keu wali nyang jiôh, berdasar dan di ateueh saboh wajah nyang hikayah dalam saboh tarik. Nyang tarik nyoe adalah tarik leumah. Jadi wajah pun leumah. Nyan watèe kheun wa tariqus tsani yali fi wajhin menandakan mazhab bunoe tarikat nak, yaitu ashabil wujuh yang menghikayahkan pendapat ashab man taqaddama secara qat'i. Tidak khilaf. Li'annahu kamilun nazar fi amrin nikah. Bahkan ureueng nyang geuhajar deungon sabab beuharta, ureueng nyang ka geubatasi, ureueng nyang ka geutheun harta gobnyan, ka geukuasai harta gobnyan lé negara, deungon sabab membuang-buang harta, tidak mempergunakan pada yang seharusnya, orang tersebut menurut pendapat nyang peugah mantong wilayah adalah kamilun nazar fi amri nikah. Gobnyan masih sempurna berpikir tentang urusan nikah. Cuma nyang han ék geupike urusan péng, ka le that. Ka glamor kamoe tu. Ha? Bloe dua cingot 10 juta. Nyang ka jeuet droe. Ya, bak péng, ha. Bak bèk bak péng ngon rang ka le that, maka han ék geupike, tapi bak urusan nikah geuturi aneuk nyang jeuet meukawen. Tapi di pendapat nyang muktamad, ka kira gobnyan bunoe hana ahli wilayah di droe keu gob pulom. Wa innama hujira, menurut pendapat wajah nyoe, pendapat ashabil wujuh nyang peugah hana berpindah wilayah, hana sanya geuhajarkan di ateueh gobnyan supaya bèk beuh-beuh harta. Supaya bèk beuh-beuh harta. Berarti nyan mahjur alaih bisafih alal mazhab. Jadi pendapat muktamad nyang kata ashabil wujuh bagi gaya pendapat nyan adalah berpindah itu hana wilayah. Nah, fa illam yuhjar alaihi. Nyan jinoe tafsir pakiban surah bila ureueng nyang beuh-beuh harta tapi hana soe theun lagèe jinoe. Fa illam yuhjar alaihi. Nyoe ureueng beuh-beuh harta jinoe hana soe theun. Pemerintah hana geupeuduli. Ka beuh ju keudeh, le lagut barang. Le lagut barang, le putaran péng. Le putaran péng makmu nanggroe. Jadi, ya, ureueng beuh-beuh harta nyan ureueng makmu nanggroe kira lé pemerintah jinoe kan? Ureueng makmu nanggroe. Ini nak drop-drop lé. Ka bloe ju keudeh. Peumarcon. Ka. Nyan meunyoe ureueng safih nyang hana geuhajar, meunurot geupeugah lé Rafi'i, "Fama yanbaghi an tazula wilayatuh." Maka hana sepatutlah untuk tapeugadôh hak wilayah gobnyan. Jadi gobnyan mantong jeuet geupeunikah nyan. Nyan meunurot keu Rafi'i. Wa huwa ahadu wajhaini fil hawi. Dianya pendapat nyang geupeugah lé Rafi'i sanyoe adalah salah saboh daripada pendapat dua boh pendapat ashabil wujuh nyang geuseubut lé Mawardi dalam kitab Hawi. Jadi pendapat nyan adalah pendapat nyang ka geupeugah lé Hawi, nyang geupeugah dalam kitab Hawi. Peue pendapat nyan? Yaitu salah saboh gadôh, salah saboh hana gadôh. Di dua boh pendapat, khilaf berarti. Khilaf ashabil wujuh, na nyang peugah gadôh, na nyang peugah hana gadôh. Yang kemudian oleh Rafi'i geumubat bak pendapat hana gadôh wilayah. Wa sahhaha fil matlab ka Dzakhair, dan geutasai lé Sahib Matlab dalam kitab Matlab, saban lagèe geupeukuat dalam kitab Dzakhair, zawalaha, akan hilangnya. Ya. Jadi dalam Hawi geunakal dua boh pendapat. Lé Rafi'i geunakal saboh pendapat. Tapi, ya, hana geupeukuat. Tetapi dalam Matlab dan dalam Dzakhair geupeukuat pendapat gadôh wilayah. Jadi menurut Qulyubi adalah yang pendapat yang muktamad, pendapat yang geunakal lé Rafi'i. Jadi, teuma cocok, ureueng nyoe geutasai meudeh, ureueng jih geutasai meunoe. Pendapat nyang ka geutasai lé Qulyubi, pendapat yang muktamad adalah hana sepatut hilang wilayah. Berarti mantong wilayah, mantong wilayah. Mantong jeuet peunikah. Jadi jeuet peunikah ngon aneuk glamor. Ha, mantong jeuet peunikah kau jan, sampai peunikah lé wali jiôh. Teuma meunyoe takalon ubé buet, meunyoe apabila meuboh-boh harta nyan ka troh bak memberkekalan, ka jeuet keu pasék, ka laén cerita lom. Hanya meunyoe apabila boh-boh harta nyang hana jeuet keu pasék. Amma man balagha mufsidan li dinihi, fastamarral hajru alaihi, fahuwa min suwarihi mas'alatul fasiqil atiyatu. Adapun siman yang balek ianya siman, hal keadaannya siman itu mufsidan li dinihi. Hal keadaan jipeupasék bagi harta, bagi agama jih. Nyan jinoe nyang penting geutanyoe, nyang na aneuk miet gohlom balek, peureulée bak geutanyoe geudidik aneuk miet geutanyoe, geupeurunoe seumayang umu 7 thon, geupoh han item seumayang watée ka troh umu 10 thon, sehingga ureuëng nyan watée balek jih beribadah dan bék sebagai ureuëng maksiat. Meunyoe balek teungoh maksiat, teungoh balek jih teungoh ceumeucue. Makna jih balek jih lam masa ceumeucue, lam masa hana jaga harta, iboh-boh harta. Nyan geukheun ureuëng balek mufsidan li dinihi. Nyan ureuëng nyan istamarra hajru alaihi. Berarti watée balek, watée gohlom balek bunoe geutheun harta, watée lheueh balek pun harta mantong teutap mahjur. Jadi mahjur bi sabe ureuëng nyan. Nah, jadi nyan keuh ureuëng nyang lagée nyan nyang teumasok surah gobnyan, surah ureuëng pasék nyang geupeugah ukeue tadi. Ureuëng pasék nyang hanjeuet peunikah aneuk. Nah, kiban ureuëng pasék hanjeuet peunikah aneuk? Sidroe ureuëng balek hana muslihan li dinihi, hana geupeujroh agama. Makna jih watée balek gobnyan mantong dalam keadaan maksiat, teungoh balek, teungoh keadaan maksiat kepada Allah. Nyang ureuëng nyang balek lagée nyan, nyoe geukheun ureuëng pasék nyang hanjeuet peunikah aneuk, nyan teuk akan geujeulaih ukeue keudeh. Nyang keujeuet jinoe, aneuk miet geutanyoe, walau ka balek, harta ka ateueh droe hana wajéb lé geutanyoe, teutapi bagi geutanyoe wajéb tajaga harta aneuk nyan apabila balek gobnyan kon salahuddin wal mal, hana salahuddin wal mal. Sehingga nyang geupeugah bab zakeuet idéh, nyan ureuëng nyang ka balek lagée nyan pun watée geujok zakeuet hana geujok bak droe. Han sah tajok bak droe, payah sah, payah jok bak wali. Teuma meunyoe ka lheueh taát siat, hana peue-peue. Lheueh balek na taát siat, meudua uroe ataupun meulhée uroe. Oh, nyan pasék, pasék lom, nyan ka pasék laén keuh. Ka lheueh mahjur, ka lheueh mahjur alaih. Fahuwa min suwarihi masalatul fasiqi atiyatu, maka bermula dianya ureuëng nyang balek deungon hana geupeujroh agama, sebahagian daripada surah ureuëng nyan adalah masalah huköm ureuëng pasék nyang akan geupeugah ukeue teuk. Jadi, ureuëng pasék nyang geupeugah ukeue teuma dalam ureuëng mahjur alaih nyang balek mufsidan li dinihi. Oh, nyan na mahjur alaih nyang laén saboh teuk. Wal mahjuru alaihi bil falas. Falas nyan lutang. Bangkrut. Ha. Tidak utang. Bangkrut, ha, tidak utang lebu, ya, tidak utang. Bangkrut yang tidak, ha, mahjur alaih bil falas. Makna falas adalah ureuëng nyang le harta gob, harta droe, bak gobnyan. Walaupun ureuëng kaya, hai ureuëng kaya, moto geuh na, rumoh geuh na, lampu geuh na, watée tajumlah 1 triliun, utang 2 triliun. Nyan falas. Jadi le utang ngon péng, ngon péng droe total le utang péng. Nyan ureuëng nyan dalam negara Islam, siasah syariah. Dalam negara Islam adalah ureuëng nyang geukuasai lé negara, harus geubina lé negara, penggunaan péng nyan geubina lé negara. Geupelit. Dari utang. Dari utang harta. Berarti falas pailit, dalam bahasa Indonesia pailit. Pais. Pailit. Falas bahasa Arab, pailit dalam bahasa awak nyan. Dari kata palis, falas. Pailit nyan gicok dari kata falis. Oh, dalam bahasa Arab, eh? Arab. Cuma dia baca sini, ya, eh? Dia tahu sini. Falis. Falis. Bahasa Inggris nang. Karak-karak bak ikut falis payah ke. Ka. Jadi pailit. Nyan ureuëng nyang meuhajôh yali, nyan wilayah nikah tetap na, hana berpindah. Likamali nazari, karena pikiran nyan mantong tetap paih. Cuman keupeue dikuasai péng nyan lé negara supaya bék imeusunoe-sunoe ureuëng. Sehingga hana peue pajoh nyan. Jadi gobnyan geupajoh keu ureuëng nyang po péng geugeusek. Geugeusek jih geubayeue utang keu ureuëng nyang po péng, kemudian ureuëng nyoe beuteutap na pajoh. Jadi bék istilah jih untuk soe nyang awai nyang keu ureuëng nyan. Empat soe awai ureuëng nyan. Soe awai tajok, ubé cok utang nyan mandum. Hanjeuet, ureuëng peutang payah geuteurimong dari ureuëng nyan, payah geuteurimong dari ureuëng nyan, dari negara, ubé kadar utang menurut pembahagian utang nyan. Contoh, na utang gobnyan 1 triliun, bak sidroe ureuëng 100 juta, bak sidroe ureuëng 50 juta, bak sidroe ureuëng 1 miliar nyang meunan. Berarti nyang 1 miliar nyan 1 triliun seupeu dibayar, ya? Ha. Nyang 100 miliar miseujih nyan seupeu-siploh. Nyang lagée nyan tu, kalon harta gobnyan tu. Nyang na harta padum, nyang na harta 1 miliar sagai, ka keuh nyang siutang 1 triliun meunoe, cok seupeu-siploh. Jadi meunan keuh. Jadi geunisbah banyak utang dengan jumlah utang geucok dari harta. Utang gobnyan saboh 11 miliar. Utang gobnyan 1 miliar. Nyang na péng gobnyan 100 juta. Nyan nyang peutang 100 juta, hana cok ju 100 juta. Payah 100 juta geupeu dari 1 miliar sama dengan 10%. Jadi nyang peutang 100 juta, nyang jeuet cok utang gobnyan adalah tetap 10 juta. Nyang 90 juta teuk keu ureuëng laén. Nyan nyang geukuasai di negara. Sabab meunyoe hana negara nyang kuasai, geujak ureuëng 100 juta, geucok ju mandum kabeh gobnyan. Ureuëng nyang peutang 50 juta, 10 juta, 20 juta, 5 juta, 3 juta, hana pacok lé. Nah, maka oleh karena nyan, cepat. Muflis? Masa ditetapkan. Watée ka geuteupeue lé negara gobnyan utang, ka hasad laju, ka geukuasai laju. Watée nyan keuh geubagi lé negara keu utang. Ka abéh geubagi utang, di ureuëng nyoe ka jeuet keu ureuëng fakir teuk. Ureuëng fakir, ureuëng keunan teulantar. Watée ka jeuet gobnyan keu ureuëng fakir, ka bayar udeb gobnyan ateueh negara, ataupun di ateueh mayasyirin Islam, di ateueh ureuëng kaya Islam nyang geuatô. Nyan keuh inan pajak seubeunajih. Pajak negara Islam inan. Ka cok ju pajak hana upah, hana ho jok, ya, hana ubat. Tak tamon keunoe jok bak ureuëng, icue lé ureuëng nyan. Nyoe keuh ka lagée na ureuëng teulantar, hana péng lé meusineuk pi ureuëng teulantar, nyoe negara nyang kuasai. Pakriban negara geubeuban di ateueh ureuëng kaya. Keu lam gampông nyan bri droe ureuëng kaya. Nyoe keuh nyang geupeungut dari ureuëng kaya nyan, nyan keuh pajak Islam. Pajak Islam. Nyan lagée nyan jeuet. Lagée keu biaya meuseujid, biaya sikula, biaya nyoe, biaya jéh, gaji guru, hana teumpat nyan geucok daripada ureuëng Islam geucok keunan. Jadi, dari gampông ke gampông, saboh-saboh gampông, saboh-saboh gampông ke saboh gampông. Nyoe ka teusapat di nanggroe mandum kan. Di teusapat di nanggroe, jok gampông, kukut inan. Dari teusapat di nanggroe, kukut. Nyang troh keunoe gampông, hana taseb. Kadang-kadang pajak leubeh le, tapi han seb. Meunyoe lagée nyoe, lam gampông nyan ka keuh ureuëng kaya nyan ju sebenarnya. Watée kana péng droe, ka droe nyan, hana lé. Hana lé geutanyoe. Jadi, masa jih watée ka geuteupeue lé hakim laju. Watée ka geuteupeue nyan watée masa. Wal hajru alaihi li haqqil ghurama la li naqsi fihi bah. Sedangkan geutheun harta di ateueh nyan untuk peulara hak ureuëng peutang, bunoe peugah. Supaya bak ikot lé ureuëng peutang nyang le ka hana péng keu ureuëng nyang peutang nyang nit. Nah, untuk geujaga hak, kon untuk kekurangan diri gobnyan, kon lantaran kekurangan diri gobnyan. Meunan gobnyan hana kureueng, kecuali harta lagée kureueng. Droe mantong sép, mantong lagée sot. Harta lagée ka kureueng, ka leubeh péng gob bak gobnyan. Meunyoe gobnyan hana kureueng, dalam arti sah berpikir mantong untuk geumita jodoh keu aneuk. Jadi hana geucabut hak wilayah bak gobnyan. Wa mata kanal aqrabu bi ba'di hazihi sifah fal wilayah lil abad. Kapan-kapan nalah ureuëng wali nyang dekat, wali nyang dekat dengan sebahagian ini sifat, pungo, pasék, geuhajar dengan sebab palis, dengan sebab pu, dengan sebab sape, ataupun cedera pikiran, nyoe wilayah ka seubot bagi wali di likot nyan, mana amat wali di likot nyan. Meunyoe yah ka lagée nyan, nyoe berpindah kepada adun. Maka ipeukawen beserta na akrab. Lé wali amat ipeukawen beserta na wali nyang toe bunoe. Sabab wali nyang toe ka manék ka ihalang wilayah gobnyan. Fa idza zalat adatil wilayah lil akrab, watée ka gadôh sisa kembalilah wilayah bagi akrab. Jadi ureuëng bunoe ka hana lé geuhajar, ka hana lé beuh harta, ka geupulangkan harta lé hakim, berarti nyan ka jeuet peunikah lom. Ureuëng bunoe ka hana lé pungo, nyan ka jeuet peunikah lom keudroe, han jeuet peunikah lé wali nyang jiôh.